L'être créateur, j'y crois, qu'il y a un être créateur. Parce qu'il y a beaucoup de choses qui ne pouvaient pas. Des fois, ça n'a pas trop de sens si c'était pas, s'il n'y avait pas un créateur. Mais sinon, le reste, la vie après, non, j'y crois plus. Et je, naturel, ça commence et ça finit ici, pour moi. Ah oui, je crois en Dieu, Dieu qui nous a créés. You have to have so many balls on you to not think there's something much bigger and greater, you know? Um, we talk about evolution, we talk about Darwin, but at the same time, I think something bigger brought this to happen. However, it happened, Big Bang, evolution, or whatever, something we cannot explain, much bigger, caused this to happen. Cher G. Sur les routes bordées d'arbres, les gens avancent. Les motos au casque kaki s'arrêtent ensemble et repartent. J'ai mangé des frites de banane et des petites pommes amères. Où je marche, le ciment des trottoirs se brise parfois pour laisser respirer une racine, une fissure à la vie. Je souris. Je suis à Kigali. On m'a appris ce mot. Chiesa. Belle. Cher G. Je ne rêve pas la nuit, mais beaucoup le jour, à travers la vitre du bus qui nous porte sur les routes du pays. Cette phrase revient en boucle. Si tu empruntes tes yeux à quelqu'un, ne t'étonne pas de ne voir que ce que lui-même voit. Je sais. Il y a ces regards dans le mien qui ne sont pas le mien. Ils sonnent faux. Ils s'attardent sur les détails insensés qui appartiennent encore au passé. Ils guettent, je crois, l'horreur et la tristesse de l'histoire. Ces regards n'écoutent pas, non. Ils questionnent, ils répondent, ils nomment, veulent nommer. Alors, fatigué de regarder avec ces yeux qui ne sont pas les miens, dans le bus, je rêve. G. Il est 4 heures du matin, à Musanze. Silence de brume, sauf le vent, sauf le feuillage, ni l'écorce des eucalyptus fluides. À 7 heures, le colibri s'éveille, les enfants rient, les chants s'élèvent. Rien n'est silencieux vraiment, mais tout appelle à Umutuzo, le calme. Cher G, aujourd'hui, j'ai acheté un magnet de gorille, une canne sculptée d'une tête de gorille, un t-shirt gorille et un porte-clés gorille. Je n'ai jamais dit le mot gorille autant. Il paraît qu'avant, les docteurs de Miami s'arrachaient les membres des grands singes, les mains surtout, pour leur prétendu pouvoir magique. Nous sommes fascinés par ce qui nous ressemble. On le sacralise, on en fait des sculptures et des emblèmes, et pourtant on le tue pour se l'approprier. Vouloir se posséder entre nous, et à tort d'y arriver, on possède ce qui est presque nous, comme la preuve de notre particulière supériorité. Tu as raison. Il y a dans l'humain cette capacité à se raconter des histoires auxquelles on croit, où les autres sont de simples personnages. C'est ce qui permet notre survie et cause notre perte. Les gens à côté de moi ont des appareils photo immenses. Avec ma petite caméra, je zoome. Exploser l'absurde fascination. Ne faire qu'un. Comment ne pas penser qu'ils sont magnifiques? Que je ne suis qu'un animal? Que nous, attroupés autour d'eux, ne sommes que des animaux, descendus d'animaux, qui se sont redressés, qui se tiennent la main et se battent, eux aussi. Juste 4% de gènes différents avec le gorille, alors comment? Croire en cette idée qui veut que je sois si différente d'eux, que ma vie est plus précieuse, que Dieu, s'il y a pour moi un parcours au-delà.
Que faire sans Dieu pour s'élever, pour se sentir précieuse et digne, pour m'autoriser à appartenir au monde, pour échapper à la cruauté, à la solitude. Que faire? En quoi croire? Eh bien, je crois en la tradition, je crois en la musique, en la danse, je crois au corps en mouvement, aux yeux, à la bouche. Je crois en notre capacité de raconter des histoires, certes, et de pouvoir les transformer. Le sommeil ne vient pas. Depuis que je suis au Rwanda, je doute. Et depuis mon lit, le soleil fait place à la lune. Lui aussi ne me donne aucune réponse. Il faut vivre les questions, je dis sans y croire. Et puis, je trouve du réconfort dans l'aube. Bleue, violette, rose, brûlante. Elle arrive à toute vitesse. Elle est si pressée d'attirer le jour. Pour pallier au doute, il me la faut tous les jours. L'aube. Il paraît qu'elle reviendra demain. Je n'y crois pas. Je dis oui, mais pas comme ça. Et elle revient, sans cesse. Aube, que veux-tu nous dire? Toi qui sors les souffrances de la terre pour les baigner au bleu paradis. Que veux-tu nous dire? De laisser s'élever nos regards du bas vers le haut, de nos pieds, à tes amis les étoiles, ou de se rappeler que rien ne reste, mais que tout a un ordre, que les jours et les ombres passent. Aube, tu veux nous dire la certitude de la lumière, n'est-ce pas? Au Rwanda, je comprends. Rien ne sera après la mort, ou alors différent, et j'ai peur. Mais je comprends aussi l'urgence à vivre, là, tout de suite, comme ça, le sacré pour maintenant, la beauté ici, sur cette terre de feu et de fou, et de foudre et de fruits. D'accord. D'accord, j'y crois. C'est l'aube. La lune devient soleil. Les braconniers deviennent des guides de gorilles. Les bourreaux des voisins. Les lieux de massacre des terrains de jeu. C'est l'aube. Cher G, si nous étions ici ensemble, tu prendrais des photos de tout, des gens surtout. Et moi je regarderais les plantes. Ce matin, près du volcan, les fleurs de pyrètre sont partout. C'est un insecticide naturel en forme de marguerite. Ça pousse sur les champs de patates où les singes dorés volent à manger. Et il y a dans la forêt de Nyungwe cet arbre étrange. Il part du ciel pour s'ancrer dans la terre. Il fait tout à l'envers. Je demande ce que c'est. C'est le figuier rideau. Un arbre étrangleur qui étouffe celui sur lequel il s'attache et le tue. Il fait de ce cadavre son corps, sa maison de liane, encore plus belle qu'avant. Et en Corse, j'ai vu cette fleur blanche dont les pétales sont marqués de 4 gouttes rouge sang. C'est le cyste, une plante qui empêche les saignements. Alors il y a en chaque chose son contraire. Et en Égypte, le jasmin le plus précieux éclot la nuit seulement. Donc il y a ces choses douces qui naissent dans l'obscurité seulement. Et au Rwanda, partout, des ishigishigi, ou fougères arborescentes, la plante la plus vieille du monde, qui reste, qui ne meurt jamais, qu'on ne tue pas. Il y a ces choses qui continuent d'exister malgré tout. Ici, là exactement où tu marches, quelqu'un est mort. Et pourtant, ici, un avocatier. Et ici, bientôt, les mangues sucrées qui tomberont au même endroit. Et il y a ces choses qui se transforment. À toutes mes questions, une seule réponse, la nature. À tous mes doutes, mes illogismes, mais ce n'est pas possible, la nature. À ma peur de la mort, de la cruauté, de l'animalité, de l'oubli, la nature.
Elle seule dit, avec tant de facilité, l'incohérence de la vie, fait naître les contraires et les liens ensemble. Elle seule dit, il faut goûter son sang, car le sang est esprit. On suicide un silence en accouchant un cri. Elle ne dit pas, elle montre. Voici la vie et la mort qui discutent. Voici la vie. Alors peut-être, sûrement, seulement, je crois en la nature, universelle et muette, qui crée, tue et fait revivre. Cher G, je rentre à Paris. Comment te dire? Le goût des plantains et du pili-pili. Une main mûre sur le rouge des flamboyants, plus rouge encore que la guerre. Et les collines, l'odeur du café et de la sueur des singes, ivres de pousses de bambou. Ils chantent, les eucalyptus, au son des tambours, et se soulèvent un instant les pieds des danseurs perlés, pour y voir les lacs se rejoindre, l'espoir s'y baigner. PS. Tu sais, je me suis mise à rêver dans le bus. Maintenant, je rêve partout. Et dans ces rêveries, il y a l'espace pour s'attarder à ce qui n'a ni question ni réponse. C'est tout ce que je peux faire avec mes yeux à moi. Je ne veux pas un regard neuf, intéressant, transformateur. Mais je cherche un espace pour la poésie. Il faut qu'on s'y arrête un instant, qu'on écarte les œillères de nos yeux avec nos mains à nous, et qu'on déchire l'histoire pour laisser entrer les feuilles, l'aube, la terre, l'eau. Et peut-être alors, je crois en l'espace, pour la nature. Je crois en son langage. Alors peut-être que je crois en la poésie. Ibisigo, poésie. Look at it this way. Say you're not happy with maybe the way you look, you're not happy with where you are in life or something like that. For some reason maybe you're too hard on yourself. How are you going to extend grace to someone else? Because everyone is going through the same thing in a different way, you know? And if you truly see that and love that and accept that, you can see it and accept it in someone else. Even when it's hard, it's easy because in your mind you understand. They say people who make a lot of noise or complain a lot really need love. That's only because they're not happy with themselves, so they're projecting it onto someone else. So you have to truly love yourself before you can say you can love someone else. L'amour, oui. J'y crois aussi, parce que je crois à l'amour aussi, parce que quand il y a l'amour, ça veut dire que les gens ils peuvent travailler ensemble, ils peuvent collaborer, et il n'y a pas de... ils peuvent s'entraider comme ça. Ouais. Oui. Alors avec l'amour, tout peut arriver. Ouais. Ouais, je crois en l'amour. J'ai vécu l'amour. Des fois, ça m'arrive même de sentir. Ouais, je crois en l'amour. Ouais. Et tu es amoureux maintenant? J'essaie de définir ce que je suis en train de sentir, mais je pense que oui. Je suis pas très sûr, mais bon, voilà. L'amour, c'est pour moi, c'est quelque chose de très fort. On te pose la question et tu dis, ah oui, c'est quelque chose que je connais.